Makna ilah indal mutakallimin maksudnya pada pandangan ulama tauhid. Jadi ada inda syar'i, ada indal aqli, ada indal mutakallimin. Seperti salat. Salat pada logat doa. Itu kelak. Bahasa Arab salat, kalau logat seadanya doa. Kalau menurut istilah fikih, nah, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir mukhtatamatun bitaslim. Kalau kada salah kayak itu tah. Ada gawian, ada perkataan, hasilnya diawali dengan takbir, disudahi dengan salam. Itu istilah fikih. Jadi inda apa makna? Makna tu inda apa? Menurut siapa? Nah, ilah kalau inda syar'i, menurut Quran hadis, itu aja. Menurut pandangan Quran hadis, ialah maknanya Allah. Titik. Itu aja. Maknanya ilah, Tuhan yang bujur, itu sama dengan Allah. Bahasa kitanya juz'iyun. Arti juz'iyun tunggal, khusus. Kedua, ilah menurut akal dan kenyataan. Tuhan yang sebujurnya menurut kenyataan sama dengannya Allah jua. Sama dengannya Allah jua. Artinya kalau seikung, kalau artinya itu tunggal, berarti juz'iyun jua. Jadi ilah kalau diartikan dengan syar'i, juz'i, tunggal. Diartikan dengan akli, kenyataan, juz'i, tunggal. Ketiga, adapun menurut ulama tauhid, lafaz ilah itu, lafaz ilah artinya kullu fardin min afradi haqiqatil ilah. Kullu fardin, mintu kelas malam nang di awal, fal manfiyu kullu fardin, ya kah? Secara lapas, tok lapasnya haja, jangan dilihat syarak, jangan dilihat kenyataan. Melulu lapasnya itu aja yang di, jar urang wahini, tanda kutip. Jangan memandang kenyataan, jangan memandang Quran hadis. Lafaz kalimatnya itu aja. Itu adalah wala syakka anna hadzal ma'na kulliyun. Bahwa lafaz ilah itu tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya. Tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya. Ya kah? Lah, tiap-tiap. Nah, kalimat tiap-tiap berarti napa? Wala syakka anna hadzal ma'na, bahwa makna ilah secara lapas haja, tok kalimat haja, tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya, maka lapas itu menunjukkan kulli, umum. Jangan lihat syarak, jangan lihat kenyataan, hanya memandanglah lafaz. Jadi kalimat wara nang dibahas ini. Jangan memandang, mun kanyataan Tuhan nang bujur tu berapa ikung? Sikung ja. Mun menurut Quran hadis, Tuhan nang bujur tu berapa ikung? Sikung ja. Nah, secara kalimat bahwa ilah itu kulli. Artinya napa? Yaqbalu bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Tu nang di tanda kutip, bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Dengan sekira-kira hanya tunggal mujarrad memperdapati maknanya aja. Ada mubtada, ada khabar, isnadul mubtada ilal khabar bimakna idrak. Mintu kalo dalam anu tah. Mantik kah? Balaghah. Semata-mata lapas wara nitu aja nang dibahas. Bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Artinya, la ila syar'i, la ilal aqli. Mintu. Jangan memandang kepada Quran hadis, jangan memandang kepada kenyataan, hanya sebatas kalimat. Coba, ilahun, tiap-tiap Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini menunjukkan, artinya maknanya memberitahu banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Dari maknanya ini haja, jangan meitihi syar'i, jangan meitihi akli. Ya kah? Maknanya tu makna ilah, ilah tu lapas. Lapas tu mengandung makna. Tiap kalimat ada arti. Nah, mintu aja. Nah, artinya ilah, ilah tu kalimatnya ada mempunyai arti. Artinya tu tiap-tiap yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini aja, dari kalimat dan makna, tok kalimat dan makna aja menunjukkan banyak banar Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Lalu di la aja kita. Kadada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Jadi sebatas memandang lafaz. Jadi di dalam lafaz ilah itu kaya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Banyak banar. Karena memang polosnya arti, nah, mintu aja. Polosnya arti ilah, tiap-tiap yang disembah dengan sebenarnya. Nah, karena kalimat itu menunjukakan banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, lalu fal manfiyu, lalu ditiadakan. Itu yang di dalam kitab-kitab Melayu manapiakan pada makna ilah, pada lafaz ilah. Karena lafaz ilah sepertinya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Sepertinya menerima banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Lantaran menunjukkan kalimat itu banyaknya Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, maka ditiadaakanlah dengan lafaz la. Nah, kaya itu dalam kalimat bahasa kitab Melayu-Melayu tu rajin. Nah, sebatas makna an yusaddaqa, bahwa dibenarkan ala katsirina. Ya kan? Banyak. Banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Jadi bahasanya mintu aja sudah. Ilah itu maknanya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Kaya itu tuh. Banyak. Banyak banar Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini, ini mun kada ditiadaakan, ini beresiko gonoh. Nah, ini mun kada dihapus, beresiko gonoh. Kalimat ini membahayakan. Lalu, la ilaha. Jelas? Lakin, tetapi, al-burhanul qat'iyyu, dalil yang sudah nyata nahap, yaitu pada akal. Dalla, nyata-nyata menunjuk, ala istihalatit ta'addudi, bahwa mustahil Tuhan tu labih dua. Nah, iya jaku tadi, jangan memandang akli. Jangan memandang. Jadi pang dibawa sidin lakin. Berarti apa artinya? Jangan sampai bebujuran ada Tuhan nang disembah dengan sebenarnya banyak, kada, kada, ini hanya lapasnya wara. Coba, bungul serumahan. Kayanya mun lapasnya tuh tebuat lah mintuha. Nang kayanya tuh tebuat kalo. Lapasnya itu aja, jangan memandang kenyataan hati. Mun hatinya jelas aja pang meninggal. Meninggal lawan mintuha tuh bungul serumahan ya. Artinya napa? Mun sebatas lapas saja dipaham, sebatas kalimat aja, mintuha tebuat. Kucing. Pokoknya siapa nang ada di rumah, dari kalimat itu aja, nah, jangan memandang kenyataan hati nang mepender. Jangan, mun nang memandang hati nang mepender, takuni ja, mintuhanya apa? Pasti ditinggalnya. Ini kalimat wara aja, bungul samanyaan. Arti samanyaan tu napa? Sahabisan tu pang. Nah, begitu juga ilah, maknanya kalimat itu aja menunjukakan banyak Tuhan yang disembah dengan, dari maknanya itu aja, jangan memandang mun kenyataan sikung aja Tuhan nang bujur tu. Jangan dipandang kenyataan, jangan memandang segi Quran hadis, tok kalimat wara. Nah, jadi pang lapas wara, kalimat wara. Satu, wa anna ma'nahu, dan kalau secara makna yang sebujurnya, khossun bi maulana jalla wa azza. Ya syar'i nih. Jadi jangan memandang akli, ad-dalilul qat'iyyu, jangan memandang maknanya nang bujur, syar'inya, jangan, ini melulu lapas. Jadi mintu aja sudah, bahwa kita mengata la ilaha, kadada Tuhan nang sabujurnya, artinya banyak asalnya Tuhan tuh, banyak. Kayapa gerang? Nah, dua jalan. Pertama, jalannya nang memadahakan bujur itu adalah urang kafir. Satu. Jar urang kafir, ada Tuhan nang bujur lain pada Allah. Ujar unda, la ilaha. Nah, kalau ikam nyaman jalan situ, jalan situ ikam lurungnya. Kada bangalih kada kita nih. Jadi jar ikam lah, aku nih asa nyamannya kaini pang jar. Ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya lain pada Allah. Kayapa jalannya ada Tuhan lain pada Allah nang disembah dengan sebenarnya? Ujar urang kafir. Ujar urang kafir ada nang lain daripada Allah disembah dengan sebenarnya. Nah, justru itu unda la, unda delete. Unda hapus. Unda itu ja nang nyaman. Unda mun pada lapas tu tanyonyong unda mamaham. Nah, ayo kada usah. Yang penting tu nang mana nang nyaman. Nang nyaman nang mana? Nah, kalau pada lapas, itu tadi keterangannya melulu nang dibahas kalimat wara. Di kalimat itu menunjukkan ada Tuhan banyak lain pada Allah. Itu nang di-delete. Maknanya ilah tu nang di-delete. Maknanya ilah di-delete, bahwa ilah itu beisi makna menunjukakan banyak banar Tuhan nang bujur, ujarnya la, la. Nah, fungsinya la mahapus adanya Tuhan nang bujur lain pada Allah. Di mana Tuhan nang bujur lain pada Allah? Lapas ilah tu pang membahayakan. Nah, itu dari lapas. Nah, nyaman ikam nang mana? Unda nang nyaman jar nang urang kafir tu maadaakan nang bujur lain pada Allah. Nah, itu nang dihapus. Itu nang nyaman aja. Ayo ka situ. Kada apa-apa. Jadi la ilaha illallah. Jadi kalau ya urang betakon, kada usah diingatakan unda nang dihapus adalah itikat urang kafir, kada usah. Itu aja, jikalau urang batakun, nyawa ni jar, kadada Tuhan nang bujur lain pada Allah, maka sudah kadada jua Tuhan nang bujur lain pada Allah, dihapus-hapus pulang lah. Mun SMS kadada, dihapus-hapus, itu sia-sia. Setiap mahapus pasti ada SMS-nya dulu, hanyar dihapus. Jar kita ada nang membujurakan lain pada Allah. Siapa urang jar? Ya urang kafir. Oh, mintukah. Nah, justru ada nang membujurakan ni lalu la di-delete. Ada kita kada membujurakan, ada urang nang membujurakan. Habis. Fal ismul mu'azzamu al madhkuru ba'da harfil istitsna'i, adapun Allah yang disebut setelah huruf illa. Nah, itu aja maknanya ya lah. Allah nang disambat illallah, laisa huwa bima'nal ilahi. Itu bukan artinya umum. Kada umum. Allah itu khusus. Nah, jadi dalam ilmu nahu, kalaunya khusus keluar dari umum, ya kalau kulli wajar aja istisna. Ma qamal qaumu illa Zaidan. Wajar aja qaumu itu kulli, Zaidan itu juz'i. Qaumu itu umum, anu Zaidan itu khusus. Pas saja nahunya tah. Nah, itu jar sidin laisa huwa bima'nal ilah. Nah, ya nang dalam kitab to, janganlah engkau ketika mengata la ilaha itu Allah terbuat di situ. Karena bila ikam membuat Allah di situ, berarti ikam pun meniadaakan Allah. Kalau ikam meniadakan Allah, ketika ikam mengata la ilaha, hukumnya kafir. Waktu ikam mengata illallah, ikam maadaakan kembali Allah. Berarti waktu ikam mengata la ilaha illallah, kafir mukmin, kafir mukmin. Yang sebujurnya adalah la ilaha, tidak ada Tuhan yang sebenarnya, itu sudah ditinggal Allah yang dibuat di situ. Jangan ditiadaakan. Ya seperti mintuha tadi. Bungul serumahan itu sudah di hati batinggal sudah. Jangan dibuat. Kalau buat dulu, bah tu hanyar kecuali mintuha. Waktu menyambat kecuali itu beimbai mengeluarakan di hati. Itu ngarannya menghina lawan memuji. Ini kada boleh dibuat sama sekali. Sebelum mengata la ilaha, Allah kada boleh ditiadaakan. Saat mengata la ilaha, Allah kada boleh ditiadaakan. Saat mengata illallah, Allah tetap ada. Jadi orang inilah yang benar-benar beriman kepada Allah. Kalau mintu la ilaha, kadada Tuhan nang bujur, Tuhan nang bujur Allah, hapus dulu. Jaka bahasa komputer napa ta? Napa? Nang lihai ini napa? Diformat. Kada kawa. Sian nang tuha-tuha. Ini jangan diformat habis, tabuat kena anu data. Jangan dihapus semuanyaan, nang SMS ayang tu ditinggal ja dicontengi. Iyalah, nang sebuting misalnya baharaga mana SMS, anu dapat duit 700 triliun. Nah, alamatnya ambil di sini, soalnya mana di kuburan. Nah, ini tuh jadi hapus misalnya sebuting tuh, sebelum menghapus sudah ditinggal, saat menghapus sudah ditinggal. Jangan dibuat Allah ditiadakan, berbahaya. Mun meniadakan Allah, ya nang la ilaha, kafir dulu orang tuh. Karena Allah ditiadakannya. Illallah, beriman. La ilaha, kafir. Illallah, beriman. Mana bujurnya kaya apa jar? Jangan dibuat, itu nang bujur. Nang ditiadakan tuh nang lain dari Allah. Nah, itu aja sudah. Itu secara makna. Kenapa ini perlu dibahas? Karena kena supaya mangajal istighna lawan iftiqar. Setiap yang disembah dengan sebenarnya itu baru bisa dikatakan orang itu punya istighna, punya iftiqar. Situ jadi perlu pembahasan ma'bud bihaqqin. Jadi pina putar-putar nih pembahasan. Bila urang to disembah dengan sebenarnya, Tuhan to disembah dengan sebenarnya, pasti Tuhan itu mempunyai istighna, kaya kada bahajat. Iftiqar, dihajati oleh semenyaan urang. Bila bujur disembah. Amun kada bujur disembah, kadada baisi istighna lawan iftiqar. Artinya, alasan benar karena ada istighna, ada iftiqar. Alasan salah karena tidak ada istighna dan iftiqar. Contoh, berhala salah itu Tuhan. Kenapa jadi kada bujur? Karena kadada istighna. Inya kada kaya, inya masih bahajat, inya jadi ulah urang. Dicatuk, dibentuk, tu ngarannya kada kaya, masih bahajat, dan urang kada bahajat ke inya. Jangan menulungi urang si berhala tadi, lalat hinggap di muha gin kada kawa manapak. Jadi kadada di situ istighna dan iftikar. Kenapa kadada istighna dan iftikar? Karena inya kada ma'bud bihak. Karena Allah itu ma'bud bihakin, lalu Allah tadi baisi istighna lawan, jadi bahasannya tahu kada ikam? La ilaha illallah maknanya dulu la ma'buda bihaqqin illallah. Dua. Tahap pertama kalimat la ilaha illallah. Tahap kedua maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Tahap ketiga istighna lawan iftikar. Tahap keempat istighnanya 28, iftikarnya 22. Selesai. 50 aqaid. Kaitu ta. Itu kena nang dites bubuhan ikam nene. Tiada yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Bila bujur disembah, apa nang lahir? Oh, berarti urang itu istighna lawan iftikar. Arti istighna kada bahajat. Arti iftikar dihajati urang. Urang nang kada bahajat, nang selalu kaya ini, apa buktinya? Karena inya sudah ada. Inya tu ada sudah, jadi kada diulah lagi. Mun kada diulah lagi, berarti kaya ngarannya. Kada bahajat urang, kada bagantung urang. Inya wujud sudah. Kidam, inya kada baawal. Jaka inya baawal, diulah urang inya. Mun diulah urang, bagantung lawan urang inya. Bila bagantung lawan urang, kada istighna inya, tapi inya kidam. Karena inya kidam, maka inya kada bagantung lawan urang. Bila inya kada bagantung lawan urang, istighna inya. Bukti inya istighna nomor dua, kidam. Terus sampai 28. Kena hanyar iftikar pulang 22. Hanyar am aku suah mendangarnya. Ngapa? La tasihhul ibadatu illa bima'rifatil ma'bud. Pamulaan nang ditulis di dalam kitab Sifat 20 karangan Melayu Said Utsman Batawi, la tasihhul ibadatu illa bima'rifatil ma'bud. Kada sah baibadat kecuali dulu pinandu lawan nang disem. Ya, maminanduinya kaitu ta. La ilaha illallah, maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Turun ketiga, istighna lawan iftikar. Turun keempat, istighna berapa, iftikar berapa. Hafal nih aturannya. Hafal. Ulun guru ai jar. Sambati pian, ulun maiihakan. Sambati pian, ulun maiihakan. Itu pun masuk hafal. Han, nyaman aja kalau sudah. Kada kawa jua mahapal wujud, kidam, baqa, muhalafah, qiyam, mutalab nafsi, wahdaniyah. Kada hafal jua, tahu punta-punta. Enggak tertinggal 19 teh 19. Anu pang parak banar lawan pal 18. Tatinggal tarus sebuting. Nah, tapi mun urang manyambati pinandunya, ya sama ai baca Yasin tu tamasuk hafal jua, bila mairingi urang lancar. Hafal jua nih ta. Tapi bila seronganan muhdarun, tia muhdarun. Kenapa kah bila seronganan kada hafal, tapi bila urang betahlil umpat, oh, inya nang panyaringnya. Tapi kada luput. Nah, itu anehnya bila bakarubut, yadullah ma'al jamaah. Termasuk hafal jua nih ta. Nah, sama malaikat nang 10 tuh, mun urang mah Jibril, ya Mikail, ya Israfil, ya Ijrail, ya Tukacil lain. Nah, iya jua tuh hafal, sudah hafal. Termasuk hafal nih ta. Mun manyambati kasihan kada kawa. Manyambati kada kawa, tapi mun urang manyambat dapat, nang salah dapat jua manyalahakan. Nah, ya hafal sudah. Yakfi, cukup aja. Cukup gitu. Kan kada ngalih jua lah. Kada ngalih. Itu nang jadi ini perlu pembahasan ma'bud bihaqqin. Di dalam kitab Sifat 20 karangan Said Usman Batawi, terakhir sidin bilang bahwasanya makna la ilaha illallah itu adalah ma'bud bihaqqin. Lazim daripada ma'bud bihaqqin artinya pasti dari kalimat ma'bud bihaqqin itu melahirkan istighna lawan iftikar. Bila sudah istighna dapat, iftikar dapat, istighna berapa, iftikar berapa. Itu kewajiban pertama, awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Awal ta. Dalam Zubat kena. Nah. Ya mudah-mudahan aja pang lah bini, anak, hafalan nang itu. Urang bahari sambil maayun anak gin. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Han, itu ja urang. La ilaha illallah. Han, mengguringakan anak sekalinya nang Umanya tadahulu guring. Ya kada. Urang bahari tuh. Kaitu tuh lapah tangan batis nang jadi maayun, tapi bajikir nih, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sambil di anu nih, wujud, kidam, baqa, napa-napakah tuh urang bahari itu, tuha-tuha urangnya, mati iman, mati bakaramat. Itu tuh hasilnya kena. Tapi ini perlu jua bubuhan ikam-ikam ni kena ditegasi. Arti ditegasi itu dinyataakan bujur hapal kada. Nang rajin turun malam Rabu ni nah. Ya Allah, bujur kada, jadi kewajibanku tuh nahap kada bahayaan aku. Artinya pina-pinanya ni pina hapal pang pinanya. Imbah dites pas gilirannya, "Guru, bakamih guru ai," jar. Nah, artinya kan kada yakin lagi. Bisa gitu supaya mantap gitu nah. Jadi kena bah rami mahapal sampai kena la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah, mbah tu istighna lawan iftiqar. Tuh tah? Itu tah. Imbah tu pang kena hanyar istighna berapa, iftiqar berapa, istighna 28, iftiqar 22, istighna 28 nambah lawan 22 berapa tah? 50 lah. Nah, 50 akaid di dalam la ilaha illallah. Jadi ada kena kitab nang membahas la lima, ilaha ini, illa ini, Allah seini itu kada bujur. Kalimat tidak bisa mengandung sifat. Kalimat tidak bisa mengandung sifat. Yang mengandung sifat makna dari kalimat. Maknanya ma'bud bihaqqin itu nang mengandung dulu istighna lawan iftiqar. Nang mengandung kena 28 lawan 22. Ujar urang bahari, ampat, dua, satu. Ampat nang mana? Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Imbah tu jadi dua, istighna lawan iftiqar. Imbah tu jadi satu, ma'bud bihaqqin. Yang diumpamakan oleh arwah bahari, napa urang manu sapat tuh? Apa? Lain nang di jumbatan duduk tuh, anunya ampat mintu nah. Nah, tinggi. Ancau tuh kan tinggi. Nah, entahlah. Nah, ampat kada dulu asalnya. Nah, gambaran tah. Bemaju jadi dua, ya kalo? Tuh bubuhan paancauan tahu tuh. Nang ditimbai napa? Apakah dulu umpan bahapal itu nah supaya sapat bakarubut pintu kalo? Andak tunggui sambil nih musyahadah nih ampat, ampat dua satu nih buntut. Ampat dua satu, karena ampatnya ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, duanya istighna lawan iftiqar, satunya ma'bud, selesai tauhid. Di Ancau situ aja selesai tauhid, lalu masukkan ai sapat, nya takarubut dalam sifat 20 semuanya. Nah, apa ikam? Apa aja ada dalam sifat 20, apalagi sifat 20 kurang lebih baris saja sapat. Sifat lawan sapat kok kurang lebih sedikit aja salah baris jadi sapat. Ada gagampangan. Urang bahari sambil nang kaitu aja urang. Tuh arwah bahari mengisyaratkan Ancau tuh kaitu am tah. Jadi sambil melatih tinggal kena nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah tuh ya nang di dalam Said Usman Betawi, salbiyahnya berapa masuk istighna, nafsiyahnya berapa, an itu begamatan naik kada kawa pang. Ya kalo. Bom ikam hafal lawan paham nang dikarang oleh Said Usman Betawi itu, lihai banar dah tauhid habis ai. Cukupan tauhid. Cukupan. Cukupan habis ai. Satu-satunya Habib yang bahasa Indonesia Jawi Betawi dibalas oleh Syekh Nawawi Banten, satu-satunya orang bahasa Banten bisa tapi mengarang kitab Arab lihai. Itu dua ulama yang ajaib. Said Usman Betawi orang Arab menghafal, mengarang kitab Melayu Betawi. Nang lalu maka apa jar sidin, patut bagi orang beriman yang sudah muktakid yang adanya. Kan kaya itu orang Betawi bilang. Nah itu. Nah, ada Syekh Usman, ada Syekh Nawawi Banten, sidin urang Betawi, karangan sidin Marah Labit. Apa-apa Simarul Yaniah, Safinatun Najah dan lain sebagainya. Nihayatuz Zen sampai mensarahakan itu matannya I'anatut Talibin. Hah? Sampai orang Mekah meundang, orang Mesir meundang supaya dikiau, dipanggil mau silaturahmi sama Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau datang dengan asisten beliau, gonol orang Arab, dan yang dihormati di situ yang asisten itu. Kiraan orang yang Syekh Nawawi Bantennya itu, sidin awak halus saja. Baju kaya apa orang Betawi? Baju biasa, tapih, besurban, itu aja. Biasa aja orangnya. Jadi orang ini saku asistennya, kada tahu ini anunya, tokohnya. Kagum semua orang Arab dengan karangan Quran Marah Labit itu, lihat. Qurannya bersambung lawan tafsirnya. Ada kegampangan ikam sidin mengarang tuh. Kawa maulah susunan nahunya tuh, menyusun. Ini Quran sud bersambung. Apalagi rancak matan-matan fikih apa tuh bersambung mintu nah. Kagum urang Arab. Nah, itu keajaiban ulama. Satu-satunya urang Betawi karangannya Arab. Satu-satunya orang Arab, Said Usman Betawi, karangannya Betawi. Nah, ada kegampangan. Ikhtilaf di mana kubur beliau, macam-macam. Ada yang mengatakan di sini, ada yang mengatakan di situ. Nah, nyata sidin selamat dan bahagia aja. Itu tah. Tokoh-tokoh lah Jakarta. Ada kegampangan. Habis setelah, nah itu nang jadi kenapa garang guru tuh jar, enggak ma'bud bihaqqin, enggak ma'bud bihaqqin. Itu gunanya ikam. Maka itu kena bagus dihafal, bagus diketahui. Tercatatakan ya guru ya, fotokopiakan nyerahan ya kalau nyaman banar lah. Ayo ha, mun ada waktunya. Ih. Habislah. Nah, fayakuna, kalaunya Allah itu sama lawan ilah, ilah nang mutakallimin, fayakuna kulliyan, berarti maknanya umum. Kada, makna Allah itu khusus, juz'i tadi. Bal huwa juz'iyun, tunggal, satu aja. Alamun, satu nama, ala dzati Maulana Jalla wa Azza, la yaqbalu ma'nahu at-ta'adduda dhihnan wala kharijan. Kada menerima makna Allah itu berbilang-bilang dua dan tiga, baik secara pemikiran ataupun secara kenyataan, kharijan, kharijad dhihin, kenyataan. Di itikat orang beriman tuh kadada Tuhan nang bujur tuh lain pada Allah. Di kenyataan pang kadada jua. Jadi nang ditiadakan ni pang jar, nang ditiadakan ni ada nang maadakan banar ai. Ada nang mencungulakan. Siapa jar nang mencungulakan tuh jar? Urang kafir. Urang kafir maadakan. Nah, jadi itu fungsi dulu menghilangkan, meniadaakan pendapat yang nyata-nyata nekat. Nah, ini tuh maadaakan Tuhan nang bujur lain pada Allah. Selesai sudah sepak. La ilaha illallah apa fungsinya? Meniadaakan Tuhan yang bujur lain pada Allah. Jadi jar bahasa kita Banjar, kadada Tuhan nang bujur lain pada Allah tuh kadada. Illallah, hanya Allah. Nah, lalu nang kedua fungsinya, maknanya itu tadi mengandung 50 aqaid. Fungsi pertama dulu meniadaakan, kada membujurakan pendapat urang nang maadaakan Tuhan lain pada Allah. Itu gunanya la ilaha illallah. Fungsi kedua, bahwa la ilaha illallah tuh walaupun kalimatnya empat, la sebigi, ilaha sebigi, illa sebigi, Allah sebigi, tapi dengan empat kalimat itu maknanya sanggup mengandung 50 aqaid. Melewatnya kaya apa? Melewat dulu ma'bud bihaqqin, imbah tu hanyar bila urang tu bujur disembah, lahir istighna lawan iftiqar. Nah, itu tuh. Mun sawat kada paham ikam lagi ta, catat ai. Catat dulu. Bagamatan aja, bagamatan. Itu hebatnya Tuhan. Nang sugih tu Tuhan aja, nang kada suah bahajat tu Tuhan aja. Nah, itu pinandu dah kita. Nang dihajati tu Tuhan aja. Nah, itu dulu nang dipinandui. Kenapa gerang? Itu pang urang nang disembah dengan sebenarnya. Nang bujur-bujur disembah dengan sebenarnya itu pasti kada bahajat. Kada bahajat, kada minta tulung lawan siapa aja, itu nang bujur Tuhan. Mun masih minta tulung, lain Tuhan. Lain Tuhan. Kaya apa aja haratnya Dajjal tah, tatap ai mati jua. Lain Tuhan ngarannya. Jadi apabila mantap maamalakan istighna lawan iftikar, masya Allah, nang bahajat itu kita, nang kada sing hajatan tu Tuhan, selesai am. Selesai am. Ya mudah-mudahan ai lagi waktu baapa-apa aja kita tuh minta tulungi lawan Tuhan, minta tulungi lawan Tuhan. Nah, ingatakan jaku semalam, ketika kita minta tulungi lawan Tuhan, kita pun harus menghapus diri kita dari kenyataan bahwa yang berhajat ini adalah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi bilang, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadih." Walladzi nafsu Muhammad biyadih. Demi Allah yang awak dan roh Nabi Muhammad itu di dalam kekuasaan. Jadi nang mempraktekakan mendekati Tuhan ini kada kita jua tu, jangan di, pokoknya jaku semalam jangan batimbul-timbul tu ja, sallallahu ala Muhammad. Ngaran ikam misalnya Usman adalah sallallahu ala Usman, ada. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Guru, ngaran ulun Muhammad guru ai. Nabi lah nyawa. Nah. Maksud sallallahu ala Muhammad tu Nabi ya Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Berapa banyak orang-orang awam yang asalnya dindingnya kandal dengan segera terbuka hijab. Berkat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Intinya inya kada timbul lagi, itu nang jadi terbuka hijab. Kada timbul lagi, dipikirakan bujur jua nya sallallahu ala Muhammad tu ja urangnya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, hatan sallallahu ala Muhammad. Ujar arwah, pandanglah dari langit, bumi, dan isinya, semenyaan itu disatuakan dulu dengan nama Nur Muhammad. Selesai. Jadi apapun kejadian kiri kanan muka belakang sampai diri kita sendiri, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nah, matahari bergerak, sallallahu ala Muhammad. Bulan timbul, sallallahu ala Muhammad. Ayam betengkook, betengkook ayam tuh, sallallahu berarti ala Muhammad. Jadi baapa aja Tuhan, Tuhan kada mau memisahi lawan Rasulullah. Jadi Rasulullah tuh tahu terus apa nang digawi Tuhan. Apa aja nang digawi Tuhan, Rasulullah tahu. Karena Tuhan jua sudah berucap, unda bila baapa-apa, unda pasti membawai lawan kekasih unda tuh. Itu nang jadi alim besar Rasulullah tuh. Iya kah? Nah, kaitu tuh, kaitu aja kang. Sallallahu ala Muhammad, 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 sampai hilang seorang. Arti hilang di sini, nah asalnya pina latui-latui mengesahkan diri, ampih. Nah asal katuju pina besuung, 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 suung, ya Allah, ampih. Mengangalah tuh mau aja, ya Allah. Suruh orang bahari tuh bilanya tertinggal jam baca doa, mahamuknya. Ketulahan seberataan nih jar. Bahari, mbah ini ampih sudah. Kenapa? Lain unda jua, kada apa-apa. Walaupun belima nang membaca doa, tetap nang ditimbulakan nang berhak untuk ditimbulakan. Nah, mun urang bagus saja, sudah ai. Kenapa kita kada mendukung? Apa alasan kita kada mendukung? Nang bagus saja. Apa alasan kada mendukung? Oleh karena itu, jar arwah, di Hadramaut bila ada seseorang yang masyhur dan banyak orang, maka semenyan ulama ke situ mendukung. Kenapa? Nya nitu jua urangnya. Kada lain, jadi kada ada beirian. Karena awal-awal nang dijulung ke dalam hati orang-orang di Hadramaut itu adalah menta'zim Rasulullah. Menta'zim. Di dalam Kifayatul Awam, hakikatus shalah ala nabi ta'zimun lahu. Kalau ada khilaf tah. Di dalamnya Kifayatul Awam, di dalamnya hasiahnya tuh. Nang ngaran salawat tuh hakikatnya, mun bahasa Banjarnya mintu aja, menimbulakan Nabi, mintu aja sudah. Itu aja sudah kada bangalih, ta'zim lin Nabi. Iya kah? Ta'zim lin Nabi. Dalam kitab Maulid bahari, ujar arwah, Intisari daripada Maulid Habsyi adalah awwalu syai'in khalaqahullah qablal asya nuru nabi, atau fanuru hadzal habib awwalu syai'in khalaqahullahu qablal asya. Adapun di dalam Maulid Azab itu, fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Laisa fil wujud makhluqan ala mithalih. La tajidu makhluqan fil wujud ala mithalih. Ala mithal, la tajidu makhluqan fil wujud ala mithalih. Kalau la tajidu, kulluh adam. Semenyaan berarti ada lagi. La tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Kalau udah Rasulullah yang dipandang, sayyidun dahkuhu tabassum wal mashyul huwaina wa naumuhul irfa'u, dan seterusnya. Yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Kayak itu kan. Habis tu masa nur Nabi Muhammad tu kalau dikisahkan sampai tuntung, karena di akhirat kisah sidin jua. Napa nang dituntungakan? Mudahan, mudahan sadar. Jadi jar urang bahari kaya ini ja, aku nang tuha-tuha bapenderan. Keluar rumah, di dalam rumah, nang dikesahakan di dunia ni siapa? Itu aja. Jangan uumpatan. Itu aja. Nang dikesahakan urang tu siapa? Jangan. Ya kah, jar. Umpat jua. Urang ni mengesahakan A, si B. Ya kah? Atau mintu, ulun pang. Nang dikisahkan di dunia ni kan seikung aja. Kehebatan Rasulullah aja, mun nang lain itu ngaran mabahar, sudah ai. Nang dikisahkan seikung nitu aja, baapa aja nang baik-baik nitu aja nang dikisahkan, lalu kita nang umpat, ulun pang. Gitu kan. Wah, hantu nang ini. Umpatan, nang ngisahkan ini aja. Napa dalam dibak? Nang wa antal maqsud. Nah, diingat aku matannya tu nah. Bila kata kita baca lagi, lo kada ingat. Fal kaun, napa tu? Kulluhu isyarah wa antal maqsud. Nah, bahari waktu maambil ijazah tu. Fal kaunu kulluhu isyarah wa antal maqsud. Nah. Jadi kisahnya aja, mbah diitihi. Wa anta ya habibi ya Rasulullah al-maqsud fi kulli wajhin. Habis ai. Fi kulli wajhin. Ya nang di akhir doa ya kala, la taj'alna minal ghafilina anka wala an nabiyyika. Ya kan? Jangan jadikan kami kada ingat lawan pian Tuhan ai, lawan nabi pian. Qadra sinah, sakadar mangantuk, jangan sampai kada ingat. Waktu bahari maambil ijazah, qadra sinah diganti, la taj'alna minal ghafilina anka wala an nabiyyika daima. Selamanya jangan kada ingat. Jadi hasilnya napa? Itu ya sudah, jangan umpatan, umpatan. Ini nang menuntut ilmu, urang nang ditimbulakan. Bacakan kitab, urang nang ditimbulakan. Jadi sudah paham, syukur, kada paham. Ada tu dosa sorang. Ya kala, syakautu ila Waki' su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Fal ilmu nurun wa nurullah la yuhda li asi. Ya kan? Fal ilmu nurun wa nurullah la yuhda li asi. Itu kan rasanya. Kalau kada khilaf tah. Mudah-mudahan ai lah. Nah, jadi itu kenapa jadi ma'bud bihaq ini kajal, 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 kajal. Gitu. Nah, iya kah? Walau kana ma'nallahi ka ma'nal ilah lazima istisna'us syai'i min nafsi, wallahu a'lam bissawab. Malam Rabu kena kita perai dulu karena masih suasana anu pengorbanan. Suasana pengorbanan. Jadi pengorbanan, pengorbanan. Nah, mudah-mudahan Kita di hari raya ini ada nang dikorbanakan walau hanya tenaga, walau hanya pikiran. Kada umpat bakorban, umpat manggani'i barang. Kada kawa umpat manggani'i, umpat bapikir barang. Ada nang dikurbanakan tu ada. Ada. Ada, ada. Semampunya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. 10, 11, 12, 13. Itu hari bakurban. Artinya, biar ai unjat-unjatan dulu, manggani'i, bilang ada jua pina maharap daging, ya, nang ngaran bakorban tu aturannya, bakurban ngarannya ya kalo, pangorbanan. Allah. Aku ni disuruh dites, handak bajanggut, tapi kasininya kada bagus, pina purici muha, jadi kada. Jadi itu supaya ikam melihat sorangan tu, mana bagusnya bajenggot, mana bagusnya kada. Jadi mun menurut johir aku, bagus kada. Nah, mintu tuh. Aku tanyaman mamusyahadakan Nabi waktu kada bajenggot. Nah, mintu aja. Maka Nabi bajenggot jar. Nah, itu ikam kada tahu kisah. Bajenggot, Nabi bajenggot. Iya. Arwah bahari bilang lawan aku dan lawan arwah abah, Mat. Nya arwah abahku Muhammad, Mat. Aku Mat ai kada ngalih-ngalih memusyahadakan Rasulullah, karena aku bila melihat caramin, melihat muhaku sudah melihat Rasulullah. Karena aku pernah mimpi Rasulullah dari ujung rambut sampai ke ujung batis, pas aku seikungan. Artinya napa? Tanda wali kutub, mintu lah. Nah, beduaan aja pang. Kalau ngomong kayak ini, ini kata orang banyak di sini. Kenapa? Fitnah. Jujur jua pang. Tapi nah kada percaya, ketulahan orang ya lah. Jadi pang sidin bila sembahyang kah, lo ada ja di muka tu jam-jam tu lalu bakaca. Urang sujud, urang sembahyang mencengangi pasujudan, sidin mencengangi caramin. Oh, harat mencengangi caramin bagi sidin. Ada seorang ka caramin nggak kemana kayak camoh. Kan jadi jangan diitirat gawian-gawian gitu. Kenapa ada cocok lawan pikih nih tu jar. Urang cengah ke bawah nih, cengah ke caramin nah. Binian tu saku bubuhannya tu lah bemimpi Rasulullah seperti muha inya jua jakla lah. Jadi lawas bedandan di muka caramin tu nah. Mungkin husnudzan min husnil khotimah. Ala tilkan niyah, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.